အခုလုံးမဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ကိုစတိုရီဝေါ်ချန်ရနေပြီးတော့ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ပရိသတ်များရှင်ဒီကနေ့မှာထုံးလွှင့်တင်ဆက်ပေးချင်တာတော့စာရေးသူဒရိစက်ကဟိတာထားတဲ့မရဏခရက်ဆိုတဲ့စိတ်ဝင်စားဖွယ်အပိုင်းတစ်ခုထုံးလွှင့်တင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒီတော့ကျမတို့ရဲ့ဇာတ်လမ်းကိုစလိုက်တော့မယ်ကျမတို့အစီအစဉ်တင်ဆက်သူခိုင်ပါရှင်တနေ့မှာမလိခမြေကန်တနေရာမှာ
ကျိုးရေခအဝိရှော်ကြတဲ့သူတွေဖို့မြေဒီအနောက်ရှက်မြို့မှာမကြုံတွေ့ရတော့လေအခုရပိုင်းလာပိုင်းရောက်လာတဲ့အခါထိုင်းလန်ပွေရဖြစ်ဖြစ်တွေတခုမဟုတ်တခုပေါ်ပေါက်လာကြတာဖြစ်တယ်ကောင်မိုလုံရွာဟာဆွေနော့မလိခမြေကန်နေပေးမှာတည်ရှိတဲ့ရွာကြီးတွေထဲမှာတရွာပါဝင်အနောက်ဘက်မှာတော်ရန်တောင်တန်းတွေနောက်ခံနဲ့အရှေ့ဘက်မှာဆိုရင်မလိခမြေကန်နေဗမာကချင်နဲ့ခန်းနေရှမ်းတွေအများဆုံးနေထိုင်က
ကျေးရွာတဲထားတဲ့ပုံမှာဒေါ်ရန်ကြီးတွေပက်လေဝင်းရံထားတဲ့လွင်ပြင်တနေရာမှာဖြစ်တယ်။မြေပြင်ကနေကြည့်မယ်ဆိုရင်မြင်ကွင်းရှင်တဲ့နေရာလေးဖြစ်တယ်။အဲဒီရွာမှာစက်တီရီဆောင်အဖြစ်ထင်ရှားတဲ့ကားမှုလုံစေးရိုးကြီးရှိတယ်။စေးရိုးကြီးမှာမလိကမြေကန်တဲ့ဘေးမှာတည်ရှိပြီးရှေးဟောင်းတမိုင်းဝင်စေးရိုးတစုဖြစ်လေတယ်။စေးရိုးကြီးရဲ့မူလပွဲအမည်တော်မှာရွှေဆန်မင်းစေးရိုးဆိုပြီး
ကာမှုလုံရွာကန်းကျေတရှောင်းမှာတော့ရေချိုးရေခက်သူတွေ၊ကုံရောင်းကုံဝဲလာကြတဲ့လှေကြီးလင်ငယ်တွေနဲ့အမြဲလိုလိုစီကားနေကြလေ။ရေစိတ်ကိုရေချိုးရေခက်လာတဲ့မင်းပြုတ်လေးတွေနဲ့လှေကြီးတွေပေါ်မှာလှေထိုးတာလူပြိုလူရွယ်တွေရဲ့ချက်တဲမြူတန်တွေကလေးတွေကိုအမြဲလိုလိုကြားရတယ်။အဲ့ဒီဒေသန်တွေကတော့ကာမှုလုံမြေကန်တရှောင်းရဲ့အလှပတွေပင်ဖြစ်ပေတယ်။အရာကြကာမှုလုံရွာကန်းကျေတရှောင်းနဲ့မလ
Yeo Tashane, Nam Lin Chow, Nam Tong Chow, Nam Candy, Mo Ya Chow, Matambo Nam Kam Chow, Nam Spoon Yua, Tika Chow, Ta Ka Chow, Nam Bon Shan Ka Chow, Kobu Data Tanria Suno, Shredi Tashiam Yenet Tanti Ripti Bidi, Edim Yenet Tanrima Suno, Shreta Dedra, Candy Long Limbian Zilo Codrine, Can, Shui, D, Ni, Elo Sobido Adibesia, Shreemye Zilo Densa Kobo Geza Zempia Bidi, Dabi, the Baba Tao Saint Tayam Yenet Midria Suno, Dime Kane Melikam Yo Shidet Mima Bimia Bind Dita Sima Tashidi, The Yanza Dash Shre Tayam Yenet, Nitamria Suno, D Yet Dama, Bolare Abi, the Tapo Dan the Baba the Yanza Da, Nibo Mi out the 2 year in Arine. တဲ့တော့ရနာရီလေးညာစွာရှိပြီတဲ့အထူးသဖြင့်ဒါဝါဆလာဝါနွမ်လာဝါမယွက်ဝါပဆက်ဝါနဲ့ထန်ကားရွာအနီမှာတန်ကိုတူဖော်ရရှိနိုင်တယ်။ဒါအပြင်ကာမှုလုံရွာမှာတန်ကားရှာဖွေသူတွေလည်းရှိကြတယ်။အဲ့ဒီထဲမှာဆိုရင်တော့ဥပုပ်ထုံးလေးတအုပ်ပါဝင်ဖြစ်တယ်။ဥပုပ်ထုံးကဆိုရင်တော့အတန်90ကျော်အရွယ်ခန့်ရှိပြီးတသက်လုံး သူဟာရေလုံငန်းလုတ်တဲ့ရင်လာတာနဲ့မြဘေးရဲ့ဘေးချင်းဘေးနီယာမှာရှာဖွေပါကငါးပိတ်တာအချိန်ဘလောက်မြင်များရမယ်ဆိုတာကိုပါခံမှန်ပြောဆိုနိုင်နေသူအဲလိုမှန်ကအောင်ပြောဆိုရတဲ့၎င်းကိုတပွဲစားတငါမော်အောင်သူလို့တင်စားခေါ်ပေါ်ကြတယ်ရေလုံငန်းတက်ရင်ပြီးတော့ကျွမ်းကျင်မှုရှိသူဝိုင်းရင်ရေမုတ်စိုးကြီးတွေကိုမြဝကျော်မော်ရင်ငန်းအရက်တွေမှာတပွဲစားလို့ခေါ်လေးရှိကြတယ်တချို့ရက်တွေမှာတော့အဲရ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဇိုင်းတွေကိုလည်းပြောပြပါမယ်ရှင်။အဲလိုတိုင်တဲ့ပြောဆိုပြီးတော့တန်ခါဆိုင်တော့ပုံမရရှိတတ်တယ်လို့ယုံကြည်ထားကြတဲ့အတွက်ကြောင့်သာဖြစ်တယ်။တို့တို့ထဲမှာဆိုရင်တော့အင်းရဲ့ဇီတကြီးမှာလူတီအများဆုံးဖြစ်လေတယ်။အင်းရဲ့ဇီတကြီးကတော့၎င်းအင်းထဲမှာရှိတဲ့ငါးရီကိုဘယ်ရက်ဘယ်ရီမှာဖမ်းမှာကဘယ်ငါးမျိုးစားနဲ့အချိန်ဘယ်လောက်ရမလဲဆိုတာကမှန်ကန်အောင်
Lailu manga on Bio Sonai Jelly Pianine. Aku, Gamulo Yama Ubu Gomale, Tata Long Yi Bo Yi Mua Tanga Shari alone, a time we went down Pugate Dra, Malikam Yagama Shire de Shama, Tumia Pudi de, Tanga Mashapwe Puri Niama Shidla on Lu, Twente Nasatu de U. Ubu go Tanga Mashapwe de Niata Niaro Shidi. Erinia got the Tanya Mahopu.
Gamu long zay donzi a shiba mashi de megan de shago. Paya parabon piane tamabi. Baduma winyo biro. Danga masha puyare dra. Gala dare kama. Tama name you de kubama tilari dore. Aradale eri paya parabon de white mashi de me drenema. Ngadin a twing a dang a yui. A sashi de ngadi rima. Bot and I bom yani dore. The tuale eri niago a yes on biro winyo shop puyare dure shidi. Tabi me. Danga de gantali mabi miyavene. The two dure soino. And yet, the cune bounce on what a day. Mari Lonsoa Bona Dolly, Eriniama, Namiavaga, the countally mamma meet Emma, two salabidi. Yamana Drema, Elo, Tadana name in Yama, Tanga Shapilo Miare Nia Amya Pia Shita Etema, Senaguna da Zano Yama, Piavu Larry, Mari Let and Yama Bawene. Nisse Warrikara Yabi Suino, Senaguna da Zano Ya Shiba, Motown Dringo, Piavu Nazi Rinis and Yali Shidi. Adding on the rima, what a young ingo de jare, Wamata denima, wasulabi nima yalabi, the denzo labi zot yenima bianduara. What a denima suino, dudia wasulabi nima yalabi, the denzo labi zot yenima suino, Montandriani bianle traquatuazare. Adding on the rima, matrizi rima pizare. Adding on the rima, luri a gang canze, lugu any alone of beauty, tatalo a sasari pite, babauso, puenuzo. Tandy Monu da Sabiro, and ye ha a danga drain loamasau. Payashia peganga name a hope in it, the tapa gamma tatuinly, dry up your sad out him a few tabby. Dabby, a sa sa di pissy, a sa masa di pissy. Luria a sa dreddy pissy, madreddy pissy. Erim yaganima, doa relo ne dare. The tuaro payaburi yamlare dra, never ma a sa dreddu mashibaga, never ma laya bureau a sa dreddu rishi dare. Every Naria Suino, the Denzo Labis or Diani Yang Ye, the Gamazan Piantatari. To Sandima, every Nari Piamete, Montan Dre Yeniniwaga, Montan Yedu Biari. Nasa Dreyne Galitungere, Nau Dringo Tadabaga, Midi and Yamam Piazabi. Natring Amuma, be so down it above so down it shidole, take I so shards and omashiu. The Tonga de Rima, a few young shinibi, Shekaga, every Nau Gango straight up your piano laya. Every ama, nissen, bian banare. Lagano, montango, weme yama, monta da waima, bite hung up and to name a bulo portrait dam yetare. Tgelo, bite we tatabaga, the sanya siara rigo, ama baby, lamp went kindly shidi. Every arigo, pansi mi baga, tatingo, bianlo biara. Tgelo, pansi, the piami baga, bido cane, tatin, don't do ya daddy. The two are airing arigo, pambido, a tap bakery yari, desin, be like be. Lagano penia piano de lesurago, dinan would drap below tatole, matina be. Palule suino, every etta baker yarima, Montan dremata diabi, Montan onane, etta piadane piadwali shizare. Ailo piadwarane, lagam piabunga di rigo, the tani ama loma madriarobi. Lagama, sanaguna da, dano ya piago, laya piapule shide, piabunga di ri et tuta da da pipirore. Dani do kama. Gamulon yama, poquine, nani so dogalinia, she tone in it, Gatabunga notare. Gatabunga ma, she ama ni times as are nga mu piedoli. Uta gani soino, nizen only she did rap, she no tanduria, a redigo na you pansy nine diale. She nandi darima, billing a kungariale, mo da gani, ti only kama, a redigo pansy anane. A man not yedema, daniama dania, dwala lo shani den arigo. Daniarema, Nini deca, Legusane, shall we dress you, pansy, ten up city. Tangabama, she de ye out nama, no you, pansy yare dra, she no damone, drentemo, she buro lurabo. Maho, you know, she down ma be piantalumiare a cacaration, I nay. Dab ye, belling a kunga muma, she tung a kunga ghetto, a saibare, surani, she de dra, sumi baga, de ye dead, de ye da, she de taunai, ye da taunai, she de dra, son and I a tay da de tea a say dango kayare. Gatabunga muazaro, sumashi a same machine dra, jingle damaga a redigo pansilu yanine. Malika mika de shama, tau sanri, nida tan and rishi dra, gatabunga re kogali shini dare. Uta gani suino, a tidaga amarga a dushin renida. A tiganga damam yada shidole, ushide amagania bobiro zile shide. A kule po quinang and idonia, she sent to in it, she alma gatabunga rego sharp with dread dra, jingle pansi dine. Gamulong say dom yagani go yamam di yadwara. Naya luzo down paraparabo drinko yala tatole, three matami tarobi. Elo three matami ten tamale, Eric gamma da waima,
ငါရီမှာပေါ်ချင်တဲ့ပေါ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းဖြစ်တယ်လေ။၎င်းတို့ရဲ့ရောက်ရှာဖွေတွေ့ရှိဖန်ဆီးရသမျှငါရီကိုဘဟမ်မှာကျုံးနေတည်ပြီးခါမှာတွဲချိန်ထားကြတာ။၎င်းတို့ရေထဲရောက်နေတဲ့အချိန်မှာနေမောတဲ့ချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက်နေရောင်ချိန်မှာမလီခမြင့်ရေပေါ်ကိုဖြာစင်ကြလျက်ရှိတယ်။ရှေးမှာကြည်လင်လွန်းလာကြောင့်ရှေးအောက်ကိုယ်တော်မှာရောက်နေပြီးတော့အတန်အသင့်မြင်နိုင်တယ်။အ
Tatalare, a neon linden jibi pipidi. She be a bomma toast and lare, neonzi a leon da. She alma te e piatalare, a neon linden wheel, throwing out gowns from Yarabo. A leon rima, subway rima, a don't build it, Miss Lai Yamri Gedo. She out the neama piatalabi. She be an nireka, neon and yako piatra daza gentilidi. Eddie young rima, do young gedo, ye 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 And young Linden Rishia Bagu Guka Dwali Dore. Lagano Nau Anima Piatwareka, Eri Tatawazima, Lady Zenla Zimare Nazitam Piaman Diare. She Alma Piatwa, meeting Amu Sapiatu Rot the Romati Nazabi. Eri Nazi, ye Alma, we be Piatwadoli, Niama Yodi Abatrawinta Divi. At Dazalo, she moned Demakana Neso, Elu Yaldoma, Nayalda Gabiagaya Guka, Gamo Yang Debutari. Gamma go beyond de Kamale, Dorone a mompin and divene, Niwama Bellana, a dance on a mopinita di re. A mopi roma, Niama tatambi, she ama dingy gare, two sane a dangari go bioso jare. Nani, do ye ama shinido, a nia olena di re piatalara, midule de mahulagua. E, dule de li? Ara pari lay? Nale peti bamle. Meo ho gurea tolare, nga you dule de mala. E, do it a day. Doro did I, you know? Ladies and Lagosia, erring either Pamilua or Tana Mabehi. Mamma hold on your bione, Dotta Doka dwindily me. Ha, Bazan Legua. Di Gamulon Pian enemy to Wagon Abashayau. Elo Lutiri Piota Legua. Do a nam town eme, Dinama Natua Shamilo, a soundly barrier that he beat a Pima Pogua. Mea Legua, Dari de Biro a you dimly Zamane. ไส้ไส้น่ะแลผิดเส้นขึ้นมาบ่เอ๋ทาใบแม้ตะคู่รอชื่อเดกามุหลงพะยาอ้อมมาไต้ชื่อเดสุล่ะไอ้หลูเปล่าตันนี่รอจ้าวูเดกว่าอะคูโดดด้วยเรงาหยาไต้ส่องนี่บาริเมียผิดนี่มะหลงเปล่าตะปูหอดเส้นแลห่มมาบ่ทาใบแม้ดีจ้าวนี่อยู่ยายอยู่เนาะหลูจี้ฤมะตีบ่รอเยจี้เนาะต่อจาโดเนี่ยกูพะยานางาช่ายาบ่มะล่ะสุบิรอสุขันที่นี่เลียวเมอีบ่ามะเปล่าบ่กว่าเอรี่นอกเนี่ยวตางกั้นซากาทาชัวบักกูเปลี่ยนเกจาเร ไอ้หลูเปลี่ยนแกนี่มากามุหลงยีเป็งโหลั่นจิไลยาพยาชิยากูกู้แค่ตัวนี้เดงาจีตะกองเยสู้ราวตะซนตะซากูเมียนไลจายาลีเดเดจะนี่ดอกกากามุหลงยัวเนมะเวลาเนเนี่ยมาชื่อเดตดอสะกั้นโกตดอยาชิลีตะอูเปียงชวยยาชิลาเดตุเยมีมาซ้อนาผิดไปอะตะ 30 ဝင်မနိုင်ငံမှာလွတ်လပ်ရေးရပီကစားအချိန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာပမဝန်ထမ်းနေမှာနေစုံနေပြတည်နေများကိုထွက်ပြီးတော့တာဝန်ထမ်းဆောင်ရန်စံနာမရှိတဲ့အတွက်အရာရှိဝန်ထမ်းတွေလွန်စွာရှားနေတဲ့အချိန်တွေဖြစ်ပေတယ်။စောနာကတက္ကသိုလ်မှာဘွဲဒီဂရီရပီရနာတက်တော်ဌာနကိုအလုပ်ဝင်ပြီးတော့မကြာမီကချင်ပြည်နယ်ဘက်ကိုတာဝန်ထမ်းဆောင်ရန်သွားမယ်ဆိုတဲ့အခါတက်တော်ရရှိဖြစ်တဲ့ရာတို့ပြီးတော့
Sonama, Jangoma, Gamulon, the Dosa Kango Yanglu, Jadan Zang, Kisan, Chatan Lagayare. Dine Bago Yau de Kazama, the Dawan and Riga, Layout Zozo Tari Kama, the Daguayali day. Gamulon, the Dosa Kama, Jarinele Mawila, the Dori down and Rinele Mawila be. Sakango, down old Kuboma di Tapi, Erinia Gani, Mioti Mesuino, Saint Yulia Shire, the Dodi Rine, Nenwe Pong Tari down and Zirigo, Lam Yom Yanayoma Gabine. Gansi Bama di Tari Yari Gulem Yanai Diri Sakama allowed the Mari when Henry needed the loan in which she be
The door yashini time mood red inguro, the lonely dinja dwine, the dan salo talia, banglone rama dunido re. So now, gamulon the door scango yabido, sees a samus yashiarigo, satai samyani de dwe, shatan dam alapu. Tani do camaro, so now, a tatta door secanrigo, lilan tissue bido pianaya, a dange mauna kajama, secanigo yalareli. Ailo yalareka, do ne do lipalare, the door when enwe, alodamariga. Sakango, Yanemi Tedraja, Dudiaute Ema, Nama ACC like Ali Rore. Daniago Yauteka, a bampi de bonnet, Daniama ya, Baumi A Drema, Lana Govle cigarette bonnet, Mitsuko tow, cigarette lego mini be, the pana pa palaide. Maui danza tame Tedra, Munenri waysangly a shiri, dot out the baba sugar rego, Lanio diadima, Lamobuya galare. Nenso tare down anti rima. We wali a shide mingwini agani, dinye swane shini zara. So now, let drima shide cigarette awalago. Taubiroma, a dange maulavi pite dra, sakangu pianye damn yelaitane, a maungye dria, meme the nandakua, the ye yue tolarao, dum yelaite. But tomorrow, the water gang up telimalalo telami dole, a data delaite kama, luda uye the rampiament the ali dore. Aroma, kama te tare the napoma lago yulabi. A data delide. Do you eat tolari de ha? Do ne kanga se kanga wiggle yaw de kajama. A po do piniment diari. A po a kamoma a whip you ne bound happy. A young sen quezina mamma dinine. Pienza engine, lonely regal whistle and hara. Let a pamale. Down wish it a tongue will gain happy. Janet pamaro, but it gong will gain hari. So long a Mimi shiago, do you eat in a lanare a po go zibiro. Mimi tama percent a mum ho. Sataosia to cuckoo down lay mellow ten I did wet. Bummy a dream up a sending a toy you a happy light day. Tabby me, a poo at two ten loma hobu. A new yaw dega, do go piacane de sell lazy be ena. Gamulon zero shiabago, the yu in a cellar be your toka doire. So now ye say tamaro, Jolon doire a poo ye jobbing o lance ye, an orde, mawe grenade, sorry can samu no mugu, the yaina te canzara. A poo wa, a day yue jing labi, lagang we sent her at wisari mali, how no labi pitoli, lagang yet nilong yaro, to do da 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 A den along Rama, Topa when your dory look can salayararo a mammy. A danzareka, the way we shall dory a poo ye bondrama, Munene tarima, the pee moa piagwe, dory katama, do lay sacambago tola gay lidore. Tabby me, land a shallow, a mammatin do layare a poo ye zine bony duo, bialy miyan emidore. Sacama shide mimini tanya ingo bia deca, a lo the mari season be de nyazago, an inge sat out bureau. So so a ya wingay. Tanego be mammu danweza, a yare yaw dane, but takema apio dore. Megane apio dose mavi, tamwe desima, or then hit a new dale de dra, the pantiano labiani. Do no lare tinga, monware layan riga, but went in the wai mahlo and holiday. A yama nula dole matati vene, alpama than rigo nasunida. Do ne do kayan pipani da tene dra, nasun zilaya, do tenlum hopene. A sound ride to ye, or hit that day mouth and you that diabe. The tatter pam up, then lay your so down raw, low one with diabe. Rado the young a yam mumune, the out hitting us so only a tenedra, now swing to them hoping it. The zone diago day mump your so name at the lilo, and really go away, out a good senare. Tell one my raduga, tamp ye my yenny de ludiago, or hip your so be your netonirago, lamb ye nedra, and you shall die like daily. Papitale radu. Dima, a poetia sasia la downida. Detain tama, pamam shido lupionia le miau. Suya be your downy ali. Radua a dange a yamuni and shipiro. Tamama yeni de apogo. Shine me bome de keke lonida. So now tolarago mienega. Radua an inge a shame danwari. Do yet tamama yeni de apogo. A data delay deca. Nyau wanga. Dango woma do like de apo pile melo tenai de. Lama na you delay do. Nyau go nai donabi. But when it's in the way, a danga a dome yanny be. Tabby me, tell what my yanny de a poo ma, a danga long walk you say him as she been eh,
Dulu jana mayamati, every yama tatwa may hamashibi. So now nga malamaganiati twapi or me like day. Balu janu leba. So now nga me like dole, a po gama piti bene, do da so so size I lent any down. So now nga, mimi pure pamasagago namle lulalo ten I day. Erika rajua. Lagawa siae. Deepoiria, let all the young alolo sides in an arm hope. The low way you are a labio down sanitara. A cool out down only, do miare aide a tame doi, sasia pata nomely. A ramashu pure be netopian on lemetau. Pick a gun it down ida. Jumgar or doe, same shoe. A lo pure lady. Erika sonanga, tamama pogo go to talanti labio. Do a name she is sasia to cuckoo you be like bagua. A pipusia. A name, Tamimitano. A yen a dagger at Taudi Beshida. Dorua a danga loa masatao. A poor war of Pama Piovene, Kango, Biro, Nitas, one a yenny day. Araso ye, Mingai mo tapiro, Tamisa Gania, Biscamo de Tone. Paula sa nosi bushi, erao you lag it. A lo kaila ya ratuma, to no se kailo da doa dole, de biro zina hamishilabi. Matami ratupian labiro. This gun and nosy bugo be a drap, so now you be a poor go you days on it be like day. Sure, you baba. A poor guy, so now go to tell Mozi be not. Da togo, lurala, lugly. Hope I reba. Da rugue, da du. Mammy, it's good to ya sabi. Go say nepia, dama, tana wazi. Luya sana awawa, diesel, ammy mazi gue. Eh, lo so be lady. They say den ya tema. A poor ye tie ya near down a soupy dama. She and Rima at the end of the dialu, two power yaw dory lu kazalayari. The ringa kaitali mabe, so now ye yenema, zenu se ne do, say the nari pipolari dra, balmy eat him and we sagugo to you be, lambi like deca, a poor ga at tie ya gonka yapiana, ne dore go do you in a trucker dolly day. So now lay a poor go lente in it, namely swan it that be in the third time like day. Every now, Aimbo go beyond that bureau, Aya Wanke. Aya Rego Yapiro, Dorone Aimbio di Bene, say when Zaway Gowne a poo danga, Dre Donny Milidore. A dance are a kajama to Abio Dora. Ailo Abio Dore Kama, two dare Aimed Kugo, me mammy day. Nenwe de Dizwa, Jasin Yashidi Nyazan Tay de Kuma, do our diate, Damogo de la Gede. Down Zango Babido Deni de Landai, Damogo de Ketana Tete. Along Elan Tay Tete Dra. Damago yang ye, Taku de cuckoo, Damamo, Nacos yania de cuckoo, twin ally melo, your late ane, Dala gates and up your baby. Doma da do dra, aid and go a dent in tada billy me. Now ten I work at those at the dolly, Malamaka marshi and nemoni amaro, meme mio mio de rand cuckoo, lamia lady. Do say temaro, Guba water cook your lame melo, tenny me lady. A dance are a kama. Do erinia go ya dolia, a man may Taku bawa de cook your town to yare. Dua, Taku Bawa ma ye, a dream bago a danza de tea a gay capital tinida. De lo ya de uru, de lo te muma, Ludu miona in a Taku nia muma, Lugo any a bit a day, diet race and ziri co only she did dress out, same tas on it a gay cat deed in pibidi. Taku de dream my ma, that she did a water countily mamma she de la, they say ye dalia she dabo. A lads out that he did swata, Taku dringo a year sombido, the pibin and one lagedi. Zagu dringo a dangin when lareka, a dangin retremu yalare. Migo win and rene, me a pushingo tidre la deca, degan aya drima, shina yadu de ghetto, say tema pure shrin dore. Dua gaune go ma dregelia shide, nege nes adrigo takatabi, gurego de pibin at when lagere. Gu drinbago yala lily, gurema tolare migo nanima, muita and debian at yenanri balarago, do the rip you me like deli. Arazan a dream bago a dang it do shall like piane. Good damn it, Daniama, put her at Mibo to Pogo Lamiare. Mibo Nema, the don't see retaya. Eric the don't see Yama, Trinity, Migo Murima, Muita and Demian Shinidori. So now, Mibo Nigo Shadoreka, and Nigo Yang, you know, two son at Mingwango Miare. The Tam Hobu, Mibo Nima Ludia Shinibi, Eric Duma, Nyau Wanga, Dutama, a sat out rely out down Dore, a poor wimpy baby. A poor, Mibon Pima, Dinny Queen Tane, Yes, he may be on ye that's one at Tani down. Lagan with Tari with Sarimali, Nyau Wanga with Santari, Meme Yin Yet with Sanya da Pity. A poor, Lagan Yet Nigo, son of Yoni down on my Tiham Due,
ညစီကိုမဲ့ညင်တယ်ရရှင်နေတယ်အမတ်တမဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့အတမရှိသေးရလားလို့ထင်ရှားရှိတော့လေအသေးချာကြည့်တော့မှအတမြင်းမြင်းလေးရှုနေတာတွေ့ရတယ်၎င်းရဲ့ကိုယ်ပေါ်မှာတော့အစိတ်ရှိတဲ့ကင်မီကာတွေတက်လိုက်ဆက်လိုက်နေရှိနေတော့လေအဖို့ကတော့တိဟန်မတူဘူးညင်သားမြင်ရတာစောနာမှာတော့အသေးရနေပြီစောနာဟာအဖို့တရားထိုင်နေခြင်းကိုအနောက်ရှက်မပေးလို့တဲ့အတွက်မိဘုံနေမှာညင်သက်စွာထိုင်ချလိုက်ပြီး
Ariyanama, Natapu Natani Darigo, Misho Yama, Tala Yanamu Vimpia, Sosua Gure Wala Singa Yara Yananuma, Ariyananui Vipiori. Sona Mibo Nigo Yane Dima, Nai Wakan Shibi Pietoli, Ariyama Apu Waro, Lowa Malo Devi, Anima Sona Yani Rama, Tihamadu, Adantareka, Guyet Nanata Dania Siani, Laton de Gedu, Shri Shri Soda Tanu, Tala de Dra, Moti La Deca, Lonswa Tide Muya Tidiga, Baudo Mehane, Babingo Qua, a poor Shiao, Shosan around Lemia Lai Day. Madame Muga, a poor Abogu Yanaga, Sona Ma Tailante, Tayonte, So Yen Tenuita, Bazama or Hitari Bilai Day. Ba? A Babo Ma Muyani be Tabaro. Do ye so yen dirty or hit the lima, Tago Dema bed in Tatuari? Do so yen dirty or hit your son is a mabe, Tugo the son diaga, Layap Bono Lai De Dra. Lano Dwali Rore. Sia? Sia, Nubila. Ikana Sia Ema Mabi Ya Onira Tenebya. Dumya Long Puente Lai Do, Abyema Aliyang Gangswa Yane Bibi. Nyaga Ado Nyena Ma Ebyo Dwabi, Ema Sanwi Maniya, Aku Ni Dom Nyeno Ma Nula Zin Pien Shili Di. Sia Dwe Kofi Ne Tamito Bien Bitaari Sia. Elu Byo Biro Rajuga Bien Tra Dwari. Sona Ma, Tu San Dai Sai Ne Ema Zha, Bianle San Sai ne an o ni mi da bo. Da bi me na bai ma, eri apho ne patat de thu san an o bo ya ri ko chong dwe kya bi lo re. Tine do kha ma so naw ha, naw ba wen nan nwe alau tama ri ko ba kho saung bi, taw mo tit don sa khan nwe ko lae le sit sei mu pyu sin, apho ne patat de thu san mu ri ko that man chong dwe ya bian ni. So naw taw win cha de tit do ju ri ma, pu raung myu ne twe ma shi bi de. Pu raung myu ne twe ma chou wan phye ya tha tat mat tha de တတော်ချင်းများစွာရှင်နေတယ်။ပူတာအုံမြို့နယ်အတွင်းမှာအများဆုံးထုတ်လုပ်တုံးဆွဲနိုင်တဲ့တက်မှာကြီးလန်းတက်ဖြစ်ပြီးတော့၎င်းကိုခန်းနေရှမ်းဘာသာစကားနဲ့ပိုင်းချက်လို့လဲခေါ်တယ်။အများအဖြစ်တော့တတော်တွေတဝိုင်းမှာတက်ပြုံအမျိုးအစားသာဖြစ်ပေတယ်။ဒါအပြင်အဲ့ဒီတတော်တွေမှာဆိုရင်တော့ပိုင်ခနောလို့ခေါ်တဲ့တက်မှာတမျိုးလေးထုတ်ယူနိုင်သေးတယ်။အဲ့ဒီတက်မှာတရားဆောက်ရမှာတုံးနိုင်ပြီးမိုးရ
ကောင်းမှုလုံစီရှိရတော့လာပြီလာွယ်နေမျိုးတွေမှာအမြဲလာလေးရှိတော့တွေ့ရတယ်။ဒါပေမဲ့သူတို့တွေ့နိုင်ဘူးကတော့မလဲကူလားဦး။တွေ့ကြလို့တကူတကလည်းရှာပေးမယ်လေ။တွေ့ကြမှတွေ့ရတာ။မတွေ့ကြလည်းအမှတ်တမဲ့တွေ့ကြလည်းတွေ့ရပြန်တာလေ။အခက်သားလားဗျာ။ဒီတောင်ပေါ်မှာတောကောင်းကြီးနဲ့ဘယ်နှခါတွေ့ဘူးလေ။သူတို့ကတကူတိတ်တိတ်ရှိတဲ့လူတွေလို့တော့ထင်ရတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့တခါတည်း
给塞表旁边，塞文啥子啊？刚弄弄旁边。走路呀，你问怎么了？阿拉没有事哦。阿他爸家有阿对阿妈了，是不的。阿里有阿家路的阿家康有人物，阿路卡拉的破子的阿哥，苏家莫家表来这边。对么？咋话不？阿里路多大人呢？咋说看阿路地段来哩？老弟要来的路呗。阿里路拉的破子的阿哥，往哪来的？老爷妈呗。这边被看了呀啦。带上母孙了，到三姐那边边。嗯，好歹能多讲一。阿里破衣服呀，刘瑞哥不露多看，明妈妈背上了妈妈。这看这样，多瑞长得嘛，多看要奶奶嘛，多罗呢正在呀，故意背来咋地啦？走到多罗，代表着走大呗。巴鲁雷说了，多罗啊，这个代替西藏一路走出来。那边阿里长得不代表着伊他呢，没胆扫的苦嘞，走西马西的。英雷对了他讲，得到伊班的要伊他给的没胆。ตรวจยังเราเจออยู่ทางไหนด่าเสียลิพัจจิเจเนสุนจบปีว่าไหมก้าวหน้าบ่เปล่าจันว่าไอ้หลูทูซันเนจ้องยามอยู่รีสุนแต่กูเสียเหมือนซาร่าไอ้หลูเปลี่ยวสูบีร้อแต่ตอนสักแค่หนึ่งกูตีตีเล่เล่ตัวจ่าลีรอเลยไอ้หลูตัวยามาจะสู้ด้วยเดมตัวจ่าไปเนตีตีดาวเวนควีตันยาสีตัวจ่าเลยสอนาดาวจีมาเตทอลเดลว่าสายหนึ่งกูเสียปีร้อเสียใจจ่าเนน้องไล่ราจูเนจูเจ้าหน้าที่คู่บ่าวกูสับยอดตะเคียนไอ้ลูกตะเคียนจริงยืดจะมาเลยน้าท่าทั้งลงเมตต์ลงหนุ่ยติดดอเรชนี่กูต้องยาวจิ้วจะนับเช่นใดตอนสองตอนนี้เอายาวเด็กขาราจูกูทากีบีตอนโมกูเดียวเท่าลากีดีตอนยาเรชนี่เช่นเดียวกันนิยมจีฮะตัวตอนท่านหนุ่ยบ่าวกูพิจารณาเสียงเลี้ยงหนี้เนื้อหนุ่ยพิจารณาตัวเรตอนหนุ่ยบ่าวมาแต่ยังส่งเนื้อยังตัวเรปองเลี้ยงเสียวิญญาณเนื้อจีเมื่อสุนอแต่ตอนแดนจีพิจารณาตะเกิดูไอ้ลุงอยู่ลาบ้าสวนในชีนีเราสอนน้องตอนนั้นบอกยังลาโรเจ้ากูดูเยสิมีกว่าลาบอกกูนิยามจีพิจารณาในเราเล่นยังไงเอรินิยามจีเอาเจ้าพิจารณาจะเช่าบ้านผู้ดูที่อาทานในเราเล่นยังไงด้วยเอรินิยามกูจะลาเกลี่นิยูยังได้เข้ามาโรที่อาทานในเดียผู้มาจะเช่าไม่ผู้ตัวแทนกูยังลาไปซาตาดุลายังอลูแค่ในผู้พิจารณาตัวยาเลยสอนน้องอ่ะที่อาทานในเดียผู้กูจีบีอันอ่อนในมีลาบอตัวทายนี่ได้บอกมาสู้สู้เย่เย่ทุ่งเส้นนี่ได้นิยังจีบกูมีนามูไอ้ลูกทายนี่จะนับเช่นใดอีเดียดีตามาเช่นสิกามูนิยังเย่ปูเชมาอาจารย์เต้ปูเบียนลาบียาเนี่ยนากูมูบีโร่จ้าเชยซ้อนขนาดยามาเลยกูได้ยาเราไม่好比อพูกะนิลงจีกูมีนามูสู้สู้เย่เย่ใส่จีนี่ละสอนเอาหนี้กูยาวตัวเลยค่ะอพูกะตัวเชียบกูมีนาเล่นอะไรอพูว่าตัวยูที่มีตัวเลยอันโอ้ยไม่ปลายไปเน่อภิโยคเนนอซะตู้เยอนีมาทายันเปียวไลเดงาเมียลาเมสุราติลุอเปียมาถั่วปิรอณีกะต้ายจีเนตะเม็งโกส่องนีดาจโนลาเมสุราบะโลติเนียเลบะจโนวะดีเนียอตะกุตะกะลาโบอีเซมะชิบาอูตะด้อริแลจีเนยอกลาดาบะงาเมียยอกลาเมสุราโออะบะไซเทมาปอลาลุติดาบะอะไรออไซซ้วยเยตะเมียวลุขอนายมาดะลาบะลูไรลูไรมาไซซ้วยอะริชิจาเดအတုံးချပုံကျတာမတူတာလေအဲလိုပြောပြီးတော့ဂူတွင်းကိုဝင်သွားပြီးရွှေရောင်ဝင်းလျက်ရှိတဲ့ငပြိုသေးတစ်ဖိတ်ကိုယူလာပြီးစောနာကိုပေးလေတယ်စောနာကမစားလို့တော့လေအာနာရဲအတွက်တလုံးယူပြီးစားလိုက်ရအဲရင်ငပြိုသေးမှာသူစားဘူးသမျှတွေမှာတခြားငပြိုသေးတွေနဲ့အရသာလုံးဝမတူကြောင်းတရိပ်ပြမိလိုက်တယ်အဘနာမည်ဘလို့ခေါ်တယ်လဲရင်ဒီတောင်ပေါ်မှာနေပြီးတော့တရားထိုင်တဲ့အလုပ်တစ်ခုတည်းကိုလုပ်တာလားတခြားဘာလို့လုပ်သေးလဲရင်ဗျအဘဒီမှာတရားထုတ်တဲ့အလုကလွယ်ပြီးတခြားဘာလုံးမှမရှိပါဘူးကွယ်အဖိုးနာမည်ကိုဘိုးတီလာလို့ခေါ်တဲ့ငါမည်မှတ်ထားပါတကယ်တော့နာမည်ဆိုတာပြည့်ညတ်တစ်ခုပါပဲကွယ်လူချင်းမှတ်မိနေဖို့ဒါအရေးကြီးတာဒီထက်အရေးကြီးတာကစိတ်ချမှတ်မိနေတယ်ဆိုရင်ဘဝဘလောက်ဖဲချချာပြန်တွေ့ရင်မှတ်မိနေတတ်ကြတယ်ကွယ်တခြားအဘဘလို့တရားမျိုးကျင့်လာလေရင်အဘကမျက်စိမှပြိပရာဆိုတဲ့အစုံမြောက်တဲ့တရားမျိုးကိုကျင့်နေအဘယုံကြည်တာလေအလေလက်ကြင့်ကြံတရားပဲအရာရာတိုင်းမှာအစွန်မရအောင်စောင့်ထိန်ကြင့်ကြံခြင်းဟာမုံမြတ်တဲ့တရားပဲဒီတော့ငါမင်းအနေနဲ့သဘောပေါက်အောင်ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့အစွန်မရရေးဆိုတဲ့တရားဟောသူရဲ့အစွန်မရရေးထက်အနှစ်သာရအပေါ်မှာပဲအစွန်မရအောင်လို့ကြင့်သုံးရမယ်အဲ့ဒါတရားပဲအဲ့လိုစောနောင်လိုလူငယ်တယောက်ရဲ့ညာတထတမိုက်လိုက်မမီနိုင်တဲ့စကားနဲ့ရှင်းပြတယ်အရင်နောက်အတန်ကြာအောင်စကားပြောဆိုနေစမှာပဲအဖို့ကငါမြေတောင်ကြီးကိုပြန်စေးကျင်တော့မင်းတို့မင်းရဲ့ဖော်ရီလိုက်ရှာနေကြတယ်အဲလိုပြောတဲ့အတွက်စောနောင်ကနေရာမထိုင်နေ
အဖိုးကောင်နှုတ်ဆက်လိုက်တယ်။အော်အော်ခဏနေဦး။မင်းတို့အဖပေးလိုက်စရာရှိသေးတယ်။အဲလိုဆိုပြီးတော့ဂူတွင်းကိုဝင်သွားပြီးပြန်ထွက်လာတဲ့အခါလက်ထဲမှာတေးရွက်သုံးရွက်ပါလာပြီးစောနာငူပေးလိုက်တယ်။ဒီတေးရွက်ကိုယူသွားပြီးတော့ငါမြေတေးတေးချာချာတင်ထားပါ။တနေ့ကျရင်ဒီတေးရွက်တရာလူရဲ့အသက်ကိုကယ်တင်ပေးပါလိမ့်မယ်။ဒါဘလို့တေးရွက်မျိုးလဲပါ။ဒီတေးရွက်ကကမောင်းနေရွယ်လို့ခေါ်တယ်။ ကမောင်းနီကမောင်းဖြူကမောင်းနတ်ဆိုတဲ့တုံးမကတိတ်တိတ်ရှိတယ်။ဒီတုံးမျိုးစလုံးကအပင်အရွက်အူအပွင့်အားလုံးတရန်တူတယ်။အပွင့်ပွင့်တဲ့အခါမှသာအရန်ကွဲသွားတာ။ကမောင်းနီကအနေအရပွင့်တယ်။ကမောင်းဖြူကဖြူရောင်ပွင့်တယ်။ကမောင်းနတ်ကအနက်ရောင်ပွင့်ပွင့်ကြတယ်။ကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားလို့အဲ့ဒီကမောင်းတွေအကြောင်းကိုနည်းနည်းတော့ပြောပြပေးပါဗျ။ဒီကမောင်းသုံးမျိုးကတိတ်တိတ်ရှိတော့တဏှာထဲမှာအမ
ဟေမဝေနာကအနာဝတ္တရေအိုင်စီကိုရွှေပြောင်းသွားလေရှိကြတယ်။အနာဝတ္တရေအိုင်စုရာပြည့်စေကဗုဒ္ဓယဟနအရှင်သူမြတ်တို့သူတော်စင်သူတော်မြတ်တွေတရားအားထုတ်တဲ့နေရာပဲ။အဲဒီမှာကန္နမာနာတောင်ရှိနေပြီ။တီလာတာကြောက်ဖြာရှိတယ်။အဲဒီနေရာမှာရွှေပြောင်းသွားနေလေရှိတယ်။ဟုတ်ကဲ့ပါ။တီလာတာကြောက်ဖြာနေမှာနေလို့နှစ်လနေရက်ဆေးပြန်ရင်လေ အရင်နေခဲ့ဘူးတဲ့နေရာဟောင်းကိုပြန်လာလေရှိတယ်။ကမုန်းပြုတ်ကိုလက်ထဲမှာကင်ထားနိုင်ရင်မကောင်းတဲ့မိစ္ဆာမန္တမယမြင်ုံနဲ့အဝေးကြီးကထွက်ပြေးနိုင်တယ်။အခုငါမျိုးကိုပေးလိုက်တဲ့ကမုန်းနှိပ်ဘက်ဟာလေအဲလိုတိတ်တိမျိုးရှိတဲ့ငါမျိုးရဲ့ငါမျိုးကဖိုးပေါ်မှာကျေးဇူးရှိခဲ့ဘူးလို့အဖိုးကကျေးဇူးပြန်ဆက်တာ။အဲလိုဆိုပြီးတော့ကမုန်းနှိပ်ရဲ့တုံးရက်ကိုပေးလိုက်
ဆိုင်ရီတို့ဒရိစကားရီတာထားတဲ့မရဏကရက်ဆိုတဲ့စိတ်ဝင်စားဝယ်အပိုင်းတကိုထုံးလွှင့်တင်ဆက်ပေးခဲ့တာပါရှင်။နောက်တစ်ခါမှလည်းစိတ်ဝင်စားဝယ်ကောင်းလွန်လာတဲ့အပိုင်းနှစ်ကိုဆက်လက်ထုံးလွှင့်တင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်လို့ဆောင်မြောက်ကျေးဇူးအားပေးကြပါအောင်လို့ပြောကြရင်ဒီနေ့အစီအစဉ်အနေနဲ့နှုတ်ဆက်ပါရရှင်။အခုလိုမျိုးကျမတို့ရဲ့ channel ကိုချစ်ခင်အားပေးတဲ့အတွက်လည်းတရားချင်းစီ